Llain y 5 munud ar y cloc. Matty Jones. A'r peniad at Sears ac am arbediad gan Prijbeck yn y gôl. Wel, mi oedd e'n syth at y golwr. Y croesiad o'r chwith gan Matty Jones a'r rhediad yn wych gan Sears, ond am arbediad gan Prijbeck. Harling, does neb ar ei gyfle, Miles Davies i'r dde. Digonydd o grysau glas gan gynnwys Nathan Wood ar ei drodd dde, yn syth at Thomas, arbediad da gan y golwr ifanc. Wel, mi oedd Nathan Wood yn edrych am gyfle fyna i sgorio i gôl gyntaf sail ymuno a'i gyn-glwb, ond yn syth at y golwr o'n chwarae teg Harry Thomas yn neud i waith yn dda fyna. Wood unwaith eto sydd yn troi y bêl letraws at Miles Davies. Davies mlaen at Reffel. Miles Davies yn parhau i rediad y bêl at Davies, cyfle am groesiad fan hyn. Y croesiad i ganol y cwrs Cosby. Mae dal yno. A'r bêl at Halyn, ac unwaith eto gwaith rhagorol gan Sears ar y linell i Caernarfon. Mae dal yno. Miles Davies ar croesiad yn fyr at Kirkup. A dyna trosedd ar Gabriel Kirkup. Yr ergyd gan Lewis Halyn a gwaith rhagorol ar y linell gan Ryan Sears. Bosch. Peniad at lwybr Reffel. Matty Jones wedi methu ddi am gyfle fan hyn. Reffel mae i fewn. A mae Breffel wedi rhoi Pen-y-bont ar y blaen. Camgymeriad gan Matty Jones. A Reffel yn sgorio heibio Harry Thomas. Dim cyfle i'r golwr chwarae teg. Ond sicr mae Pen-y-bont yn heiddi bod ar y blaen. Bas yn hyfryd yn lledu'r chwarae draw at Nathan Wood unwaith eto sydd mewn erwe o leir ar ochr draw. Kane Owen yn cymryd i hun. Kane Owen allaf gymryd y bêl y croesiad dros neb ar gyfer Venables. Venables! O, fe ddylse fe di sgorio dros bosib. Kane Owen a'r croesiad oedd neb ar gyfer Venables. A fysych chi'n teiri bydde Venables o leia wedi bwrw'r targed fyna. Kane Owen at Miles Davies y peniad at Kirkup. Kirkup yn troi. Nôl at Nathan Wood ac at Venables, ac ei ryw ffordd. Mae Venables unwaith eto yn tynnu'r ergyd. Wel, fe nath i wyro oddi ar un o gyrff Caernarfon. Venables yn gwastraffu cyfle arall, rai dweud. Steph Edwards ar peniad yn gryf, ond Pen-y-bont yn ail edrych o feniad. A mae y bas at Nathan Wood, dwi'n yn cam sefyll. Nathan Wood ar ei drwch chwydd ac am arbediad gan Thomas unwaith eto yn y gôl i Caernarfon. Fe geith Wood ail gyfle, mae dal i fynd am sgiliau Nathan Wood, drychwch ar hwn. Sgiliau anhygol gan Nathan Wood yn mynd heibio 2 neu 3 o amddiffynwyr Caernarfon. Ond eto, ddim cweit yn gallu canfod y targed. Wel, mod i'n arbediad rhagorol gan y golwr ifanc unwaith eto. 20 munud yn weddill yma. I ni parhau Pen-y-bont 1, Caernarfon dim, ond y cofi sydd yn pwyso fan hyn. Adam Davies yn gofyn am gico smotyn namedd y dyfarnwr. Ac am ergydiad gan Sears, ychydig dros y trawst. Chwaraewyr Caernarfon yn amgylchynu'r dyfarnwr yn gofyn am gico smotyn wrth i ergyd Sears grafu top y trawst. Reffel. Teg at Crowell. Sears yn gofyn am lawio chwaraewch mam y dyfarnwr. Crowell a'r croesiad at Wood sydd ar y postyn pella. Wood nôl at o Pritchard ac am arbediad rhagorol unwaith eto gan Harry Thomas. Mae wedi cadw'i dîm yn y gêm. Y golwr ifanc yn neud i waith yn rhagorol. Wood sodled hyfryd at Green. Green ydi Crowell yn y cam sefyll. Crowell mae dal i fynd. Mae dal i fynd fan hyn, Crowell ar draws y car, Clayton Green yn ei wneud 1 ddwy i Pen-y-bont. A dos bosib dyna'r gôl sydd yn cipio'r triffwynt i dîm Rhys Griffiths. Maen nhw wedi cael sawl cyfle yn ystod yr ail hanner. Crowell ar croesiad a Clayton Green i ddyblu'r fantes. O, Sears. A mae Pritchard i fenni fan hyn. At Pritchard wneud i 2. Pritchard ac yn syth at y golwr. Fe ddylse wedi wneud yn well, ond unwaith eto Harry Thomas yn wych ac yn awdurdodol yn ei gwrt Cosby.